Рӕстӕг цӕуы, дугтӕ ивынц кӕрӕдзи. Ивгъуыд замантӕ зын абарӕн сты абонимӕ. Рагон адӕмы миддуне хицӕн кӕны абоны фӕлтӕрты зондахастӕй. Фӕлӕ уӕддӕр, цыфӕнды дугты сӕрты нӕм, ӕнӕивгӕйӕ, ӕрхӕццӕ сты нӕ фыдӕлты ӕнусон хӕзнатӕ. Сӕ ӕмбисонды монон культурӕ, ирон дунембарынады ӕгӕрон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ ирондзинады ӕнусон фарн. Ӕппӕт уыдӕттӕ нӕ адӕмӕн бантыст бахъахъхъӕнын ӕрмӕст Ирыстоны хӕххон бӕстӕйы фӕрцы. Абон алы ирон мыггаг дӕр хъуамӕ зона, йӕ уидӕгтӕ кӕй цӕуынц кӕцыдӕр сӕрмагонд комӕй, ӕмӕ уыцы комы фарнӕй кӕны ӕнусон бӕласау, хъомысджын ӕмӕ фидар. Царды фӕндӕгтӕ лӕджы кӕдӕмфӕнды куы адард кӕной фыдыуӕзӕгӕй, уӕддӕр йӕ уидӕгты фӕрцы уый кӕддӕриддӕр уыдзӕн фыдӕлты ӕххуысӕй хайджын. Йӕхи сӕ чи фӕхицӕн кӕна, уый та баззайдзӕн иуазон зайӕгойау, ӕнӕбонӕй. Уымӕ гӕсгӕ кӕд нӕ хӕхбӕсты абон цӕрӕг бирӕ нал ис, уӕддӕр мах хъуамӕ иу комимӕ дӕр нӕ фидар бастдзинад халын ма бауадзӕм. Абон уӕ хонӕм немӕ балцы Туалгомы аст комӕн се стырдӕр Мамысонмӕ. Мамысонгоммӕ фӕндаг райдайы Уӕлладжыры рӕсугъд комӕй. Цӕст рӕвдауынц хӕхты ӕмӕ хъӕдты ӕмбисонды ахорӕнтӕ, Ӕрыдоны доны домбай уылӕнтӕ. Бӕлццон аивгъуыйы кӕддӕры ӕрзӕткъахджыты стыр поселок Мызуры бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты рӕзты, бахизы Уӕлладжыры комӕй Туалгоммӕ. Ӕмӕ уӕд уалынмӕ аив хӕххон ӕрдзы хсӕнӕй разынынц ӕнахуыр нывтӕ, комы астӕу доны бынаты бирӕ арӕзтӕдтӕ, фӕндӕгтӕ, сӕ сӕрмӕ та стыр цад. Уый у Зӕрӕмӕджы ГЭС-ы донмарӕн. Абон уыцы доны сӕрты арӕзт ӕрцыд ауындзгӕ хид, ӕмӕ ӕрмӕст ууыл бахизгӕйӕ ис бафтӕн Мамысоны коммӕ, цалынмӕ тъунел цалцӕг кӕнынц, уӕдмӕ. Доны астӕу баззад Магкаты къуылдым. Ардыгӕй, Зӕрӕмӕджы уӕзӕгӕй араст ис 1749 азы Бетъырбухмӕ Магкаты Жураб, ирон адӕмы фыццаг минӕварады разамонӕг, цӕмӕй лыггонд ӕрцыдаид Ирыстон Уӕрӕсеимӕ баиу кӕныны хъуыддаг. Туалгом уыцы дуджы ахста зынгӕ бынат. Уыдис куыд ӕгас Иры зӕрдӕ, фӕлӕ йӕм уыцы ахсджиаг нысанӕвӕрд суанг незамантӕй фӕстӕмӕ кӕй уыд, уымӕн ма вдисӕн сты археологтӕ Магкаты къуылдымы бын Адайдоны былгӕрон 2006 азы цы рагон уӕлмӕрдтӕ ссардтой, уыдон дӕр. Ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ сыл цыди 4-5 мин азы. Ӕмӕ дзурӕг уыдысты, ацы зӕххыл хъобайнаг дуджы кӕй цардысты ӕмбисонды бӕрзонд культурӕ ӕмӕ уӕрӕх дунембарынадӕй хайджын адӕм. Къӕйдурӕй арӕзт ингӕнты уыдис бирӕ бронзӕйӕ конд цымыдисаг дзаума, баззадысты дзы бӕхфӕлдисыны ӕгъдау фӕдтӕ, уӕлмӕрды зӕххыл разынд куывддон бынат дӕр. Фӕлӕ, стыр хъыгагӕн, нӕ рагфыдӕлты хӕзнатӕ, сӕ сусӕгдзинӕдтӕ, сӕ цӕрӕнбынӕттӕ иууылдӕр 2009 азы фӕдӕлдон кодтой ГЭС-ы аразджытӕ. Дӕллаг Зӕрӕмӕджы хъӕуы Мамысонгомы арӕн, уый рынцад уӕрӕх уӕлвӕзыл. Ам цардысты Магкатӕ, Дзоццитӕ, Тегкатӕ, Лӕппынӕгтӕ, Хетӕгкатӕ ӕмӕ Туатӕ. Зӕрӕмӕгӕй чысыл фалдӕр ис Сатъаты хъӕу. Дӕлвӕндаг Тъӕпӕн хъӕуы цардысты Туатӕ, Къӕбыстӕ, Уалытӕ ӕмӕ Харебатӕ. Фалдӕр уӕлвӕндаг къӕдзӕхы фидарыл та сӕ мӕсыджы раз ӕрбатымбыл сты цӕргӕсатӕ. Мӕнӕ стӕм Сатъаты хъӕуы. Ацы хӕхтӕ бирӕ сусӕгдзинад сӕхи мидӕг дарынц. Уыдон дзурын куы зониккой, уӕд нын бирӕ цыдӕртӕ радзуриккой. Фӕлӕ ӕз куыд фехъуыстон нӕ хистӕртӕй, уый туа ӕрбацыди Дзынцъары сӕрӕй, Гӕркъайы комӕй. Уым абон дӕр сӕ хуыйнынц Туайы цӕрӕн бынӕттӕ. Туа ӕрбацыди йӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын зӕххагур. Туалгом уыцы рӕстӕджы царди цыппар адӕймаджы. Хистӕртӕ куыд дзырдтой, афтӕ, вернее, ӕртӕ адӕймаджы. Бигъула, Мамыт мӕ цӕргӕс. Ӕхсӕвиуат Мамытмӕ бакодта мӕнӕ курдиат куы бамбӕрста, уӕд бацин кодта, ома сыхӕгтӕ уыдзыстӕм, фӕлӕ дам ӕртӕ цӕргӕс иунӕг у, зӕххытӕм фылдӕримӕ, дам, ма уырдӕм бацу дыккаг бон. бон. Мӕ ай дыууӕздыгӕй дӕр, дам, тар хъӕд уыди, стыр хъӕд. Мӕ цӕргӕс ссардта, мӕ куы бацыди, уӕд ӕй дзуры, ома, куыдӕй, дам, мӕ ссардтай, зӕгъгӕ. Мӕ, дам, фӕздӕгмӕ цӕугӕ. Мӕ абон дӕр нӕ хонынц фӕздӕгмӕ цӕуджытӕ. Мӕ йын йӕ хабар бамбарын кодта, мӕ цӕргӕс бацин кодта, сыхӕгтӕ уыдзыстӕм ӕрсӕр. Мӕ дыууӕ фсымӕрӕй дӕр бацыдысты ардӕм. Уалынмӕ туа Пусы ком хуынӕм, уым дӕр тӕхъӕууат уыди. Тъехтӕ дӕр ам цардысты. Уыдонӕн дӕр кӕцыдӕр уыди, тъех дӕр уыди, туайӕн кӕцыдӕр, ну, туатӕй, дам, уыди, афтӕ дзурынц. Айда абон дӕр баззади тъехты мӕ сӕ зӕй фӕласта. Мӕ ӕртӕ хъӕуы сты туаты хъӕутӕ. Мӕ иу 1720 азы мӕнӕ фыццаг фыст куы уыди, уӕд дзы Сатъаты уыди 75 хӕдзары. Уыдонӕй 47 хӕдзары уыдысты туатӕй, 17 хӕдзары цӕргӕстӕй уыди, иу хӕдзар та уыди Мамиатӕй. И фӕстӕ иу 1912 азы Кировмӕ хъӕумӕ куы сӕ арвыстой, уӕд мӕнӕ коллективизаци куы арӕзтой колхозтетты, уӕд сӕ ёмыр цӕрын кодтой. Мӕ ардыгӕй Кировы цы Мамиатӕ сты, уыдон Пусӕй рацӕугӕ. Ӕмӕ Туатӕ Кировмӕ куы алыдысты, уӕд уыдысты дыууӕ сыхы. Ӕмӕ уыдысты 87 хӕдзары. Уыдысты кадджын адӕм. Сатъат дих кодта цыппар сыхыл. Дӕллагхъӕу, Уӕллагхъӕу, Тъӕбӕгъӕу мӕ Цӕргӕсты хъӕу. Ам уыди мӕнӕ цыппар мӕсыджы. Сатъат уыди фондз мӕсыджы. Цыппар дзы уыди Туаты мӕсыг, иу та Цӕргӕсты мӕсыг. Мӕ дзы Тъӕбӕгъӕу та уыди чъырын ӕртӕуӕладзыгон. Мӕ иу ӕм куывды цыдысты. Мӕ дзы абон ницуал баззади. Мӕнӕ дзы ацы дыууӕ мӕсыджы ма баззадысты. Мӕнӕй та зӕй аппӕрста. Иннӕ мӕсыг адӕм куыд фылдӕр кодтой, афтӕ сын цӕрӕнбынӕттӕ нӕ фаг кодта ӕмӕ мӕсыг хъӕуӕй балхӕдтой, мӕнӕ Еруарианты хӕдзары фӕндаг, мӕ дзы хӕдзӕрттӕ скодтой. Ер мӕнӕ ай у Цӕргӕсты хъӕу, мӕнӕ ацы ай у мӕнӕ Уӕллаг хъӕу, ам та цардысты Ӕрзабантӕ, мӕнӕ ай Дӕллаг хъӕу у, мӕнӕ ай та Тъӕбӕгъӕу уыди. Мӕ революцийы размӕ мӕнӕ ам уыди 13 хӕдзары. Мӕхӕдӕг ам ӕрыййӕфтон 14 хӕдзары. Мӕ мадзер мах баззадыстӕм, ӕз нӕ фыдӕлты уӕзӕг не сахуыр кодтон. Абон дӕр цӕрын ам, мӕ куыст дӕр ам и. Ис мын кӕдӕм ацӕуон, мӕ кӕстӕртӕ ӕртӕ горӕты цӕрынц, бинонтӕ сын и, сӕхи дарынц. Фӕлӕ мын адджын у мӕнӕ нӕ уӕгъд кӕнын мӕ фыдӕлты уӕзӕг. Сатъатӕй 4 километры мидӕгдӕр ис Тибы зӕхх. Таурӕгътӕм гӕсгӕ ацы хӕхбӕстӕ уынӕг фыццаг ӕрбацыдысты ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы Уӕллаг Мызурӕй Кучи ӕмӕ Боси. Уый фӕстӕ уырдӕм сабыргай цӕуын байдыдтой Теде, Уӕллаг Ходӕй, Икъо, Казым, Гоцой, Луарӕй, ӕфсымӕртӕ Бага, Джерга ӕмӕ Гамахар Цъамадӕй. Тиб сси адӕмӕн уарзон цӕрӕнбынат, ӕрцардысты дзы хицӕн чысыл хъӕутӕй. Тибы Кучитӕ, Икъотӕ ӕмӕ Багатӕ, Нагъорайы Джергатӕ, Уелты Гоцъойтӕ, Тедетӕ, Къацтӕ ӕмӕ Айлартӕ, Боситы хъӕуы Боситӕ, Тимцъынайы Тадиты ӕмӕ Уанты хъӕуты Кучитӕ. Кӕддӕр Тибы авд хъӕуы уыдис ӕдыппӕтӕй 23 мӕсыджы. Хъыгагӕн, сӕ фылдӕр ныккалдысты, фӕлӕ ма дзы уӕддӕр баззад Кучиты ӕхсӕз мӕсыджы ӕмӕ Боситы дыууӕ бӕрзонд аив мӕсыджы. Архивтӕм гӕсгӕ 1783 азы Тибы уыдис 210 хӕдзары. Йӕ хъӕутӕ уыдысты доны ӕмӕ зӕйӕ ӕдас рӕтты. Тиб уыдис Мамысонгоммӕ культурон ӕмӕ административон центр. Абон Тиб фылдӕр зындгонд у йӕ диссаджы пайдахӕссӕг суартӕй. Иу дзы у Трускавецкы суарӕй ноджы хуыздӕр. Санаторий дӕр дзы арӕзт бӕргӕ ӕрцыд рацарӕзты дуджы рӕстӕг, фӕлӕ йын, хъыгагӕн, скусын нӕ бантыст ӕмӕ заууатмӕ ӕрцыди. Мӕнӕ ӕрбацыдыстӕм Сатъатӕй Тибмӕ. Лӕууӕм мӕнӕ Тимтънайы комы. Ам цардысты Кучиты мыггаг. Хӕдзары номӕй сӕ хуыдтой сыхайтӕ. Мӕнӕ хер нӕ быны дӕр, дӕле дӕр мӕсыг уыд. Уӕлӕ уыцы мӕсыгуат, хъӕууат. Мӕ мӕнӕ ер фӕндаг кӕм и, еум, дам, Кучи Юрик, дам, мӕнӕ Атамаходы капитан чи уыди, нӕ, уый ам райгуырди. Дарддӕр мах бабӕрӕг кӕндзыстӕм Тли ӕмӕ Хълиаты хъӕутӕ. Цалдӕр азы размӕ дӕр ма сӕ рӕзты цыди ӕфсӕддон фӕндаг ӕмӕ Тибӕй 2 километры фалдӕр бауайгӕйӕ уыдис фенӕн ацы хъӕуты аив нывтӕ хохы фахсыл. Кӕд дзы цӕрӕг рагӕй нал ис, уӕддӕр фыдӕлты къухӕй амад мӕсгуытӕ ӕмӕ гӕнахтӕн сӕ хӕлддзӕгтӕ дӕр лӕджы зӕрдӕскъӕфт кодтой. Фӕлӕ Мамысоны зӕххыл куы сфӕнд кодтой саразын ӕппӕтдунеон туристон центр къахдзоныгътыл бырын уарзджытӕн, уӕд уымӕ гӕсгӕ комӕн йӕ бынты сарӕзтой ног фӕндаг ӕмӕ афтӕмӕй Тлийы ӕмӕ Хълиаты кӕмттӕ зӕронд фӕндагимӕ аззадысты бӕрзӕндты ӕмӕ сӕ бӕлццӕттӕ нал уынынц хӕстӕгмӕ. Зӕронд фӕндаджы был баззад ацы егъау цыртдзӕвӕн дӕр. Сывӕрдтой йӕ комы цӕрджытӕ, се мзӕххонтӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, уыдоны ном арынӕн. Тлийы хъӕу айтыгъта йӕхи комы дыууӕ фарсыл. Хурӕй ӕфсӕст, зӕххӕй рӕвдыд, дымгӕйӕ хъахъхъӕд бынаты. Куыд дзурынц, афтӕмӕй дзы иу хӕдзары бинонтау хӕларӕй цардысты Суанты, Къадзаты, Токты, Цъӕхойты ӕмӕ Гаматы мыггӕгтӕ. Суантӕ ардӕм ӕрбалыгъдысты Уӕллаг Уыналӕй, Къадзатӕ Луарӕй. Хъӕуы цӕрджытӕ куывтой Самтхосы, Хуыцауы, Таранджелосы ӕмӕ Мады Майрӕмы дзуӕрттӕм. Кӕддӕры нӕргӕ хъӕуы фидауц абон дӕр сты Суанты ӕмӕ Къадзаты мӕсгуытӕ, фидар амад гӕнахты ӕмӕ галуанты хӕлддзӕгтӕ. Тлиат ӕмӕ Тлийӕ ралидзгӕ мыггӕгтӕн сӕ ног ӕмӕ ног фӕлтӕртӕ дӕр зӕрдиагӕй фӕцӕуынц сӕ фыдӕлты куывддон бынатмӕ, мысынц сӕ фыдӕлты комбӕстӕ. Тлиаты цардысты Цъӕхойтӕ, Токтӕ, Ӕлбегатӕ, Къадзатӕ ӕмӕ Боситӕ. Сӕ хъӕу ахӕм бӕрзонд къӕдзӕхыл ӕвӕрд уыдис, ӕмӕ уӕлхӕдзарӕй коммӕ акӕсгӕйӕ зылди адӕймаджы сӕр. Зымӕг сӕ тымыгъ ӕддӕмӕ ракӕсын нӕ уагъта, комы дымгӕ сӕ хоста ӕдзухдӕр, фыста этнограф Хозиты Федыр. Абон дӕр ма Хълиаты комы бӕрзонд къӕдзӕхы риуӕй дардмӕ фӕлгӕсынц Цъӕхойты ӕмӕ Токты ӕртӕ мӕсыджы ӕмӕ ӕртӕ гӕнахы. Уыдон цӕстытыл ауайын кӕнынц, куыд аив ӕмӕ фидауцджын уыдаид ацы хъӕу йӕ заманты ӕмӕ куыд фидар ӕмӕ ныфсджын уыдысты йӕ цӕрджытӕ, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕрынӕн уыдис зынвадат Мамысоны ком. Фыццагдӕр дзы сагъӕссаг уыд хуымзӕхх самал кӕнын. Дурты бынӕй хъуыди суӕгъд кӕнын зӕхх. Дуртӕ къахтой ӕмӕ сӕ хъӕбысты хастой сӕ зӕххыты гӕппӕлты арӕнтӕм. Афтӕмӕй-иу сӕ хуымты кӕрӕтты рауад дӕргъӕццон дуры цӕндтӕ. Цӕрӕнбынӕттӕн фылдӕр ӕвзӕрст цыдысты хуссарварс уырдыг хохы рӕгътӕ. Уым хӕдзӕрттӕ, гӕнахтӕ арӕзт цыдысты кӕрӕдзимӕ хӕстӕг, иу иннӕйы сӕрмӕ. Се хсӕнты уым уӕлӕмӕ цыдысты нарӕг уынгтӕ. Алы хӕххон хӕдзары фыццаг уӕладзыджы дардтой фос, дыккаджы цардысты бинонтӕ сӕхӕдӕг. Сӕ хӕдзары сӕр та уыд кӕрт сӕ сӕрмӕ цӕрӕг сыхӕгтӕн. Хъӕуты архитектурон комплексы ӕнгом арӕзтад дзуры, фыдӕлтӕ фӕстауӕрцӕй кӕй пайда кодтой сӕ зӕххытӕй, ууыл. Афтӕмӕй сӕ бон уыди фос ӕмӕ зӕххы куыст кӕнгӕйӕ хъӕуы алыварс уыгӕрдӕнтӕ ӕмӕ фосхизӕнтӕй парахатдӕрӕй пайда кӕнын. Фӕлӕ фыдӕлтӕ уыцы зын уавӕрты фӕрӕзтой цӕрын ӕмӕ хъахъхъӕнын сӕ удварн, сӕ лӕгдзинад, сӕ кад ӕмӕ намыс, аккаг ӕмвӕзадыл бахъахъхъӕдтой сӕ фарн. Иры ӕвадат кӕмтты уӕддӕр кӕддӕриддӕр рӕсугъд ӕмӕ мидисджын уыд ирон ӕхсӕнады цард. Адӕм уыдысты кӕрӕдзийӕн ныфсы хос, куысты заман дӕр ӕмӕ бахъуаджы рӕстӕг дӕр. Зӕронд фӕндагыл цӕугӕйӕ Хълиаты фӕстӕ бафтӕн уыдис Мамысоны комы фидауц Лисрийы хъӕумӕ. Абон та фӕндаг цӕуы доны фаллаг фӕрсты Лисрийы бакомкоммӕ. Лисри кӕддӕр цардысты фараст мыггаджы, 1930 азы дзы уыдис 130 хӕдзары. Куыд дзурынц, афтӕмӕй дзы уыдис 14 мӕсыджы, цыппаруӕладзыгон гӕнахтӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Лисри йӕ заманы уыдаид куыд аргъӕутты бӕстӕйы ӕмбисонды фидауцджын сахар. Астӕуккаг ӕнусты фӕстӕ Йӕ фыццаг цӕрджытӕй иу уыдис алайнаг лӕппулӕг Лалды. Уымӕн райгуырд фырт Дарчи. Дарчийы фырттӕй рацыдысты Дарчиты, Моурауты ӕмӕ Къалаты мыггӕгтӕ. Уӕллаг Садонӕй ӕрбалыгъдысты ардӕм Рӕмонтӕ, Мызурӕй Кучитӕ. Икъотӕ ӕрбафтыдысты Луарӕй, Текъатӕ Дӕллаг Зӕрӕмӕгӕй, Айлартӕ Урсдоны комӕй. Добатӕ та равзӕрдысты таурӕгъмӕ гӕсгӕ Рӕмонты мыггагӕй. Лисри сӕйрагдӕр фӕзуаты лӕууы рагон, ӕмбисонды аив ӕмӕ цымыдисаг кувӕндон Мидхъӕуы дзуар. Нӕ фыдӕлтӕм куывтой бронзӕйы дугӕй фӕстӕмӕ иунӕг Стыр Хуыцаумӕ. Йӕ цымыдисаг арӕзтӕн ӕмбал ӕнӕхъӕн Кавказы дӕр никуал баззад. Йе нгӕс кувӕндон Зиккурат, зӕгъгӕ, фенӕн ма ис Алтайы. Уый дзурӕг у, скифтӕ ӕмӕ алантӕ ма сӕ тыхы куы уыдысты, уӕды рӕстӕгӕй кӕй баззад, ууыл. Уыдонмӕ хӕццӕ кодтой ӕрвон зонындзинӕдтӕ ӕмӕ сарӕзтой кувӕндоны алыварс зилӕг дунейы символ, йӕ астӕуӕй цыппӕрдигъон зӕххы символ, уый уӕлӕ та цӕджындз, уӕлӕрвтимӕ бастдзинады символ. 400-500 азы размӕ аланты дуджы фӕстӕ ам цы мыггӕгтӕ ӕрцардысты, уыдонӕй схуыдтой Мидхъӕуы дзуар. Ӕмӕ йӕм абоны онг ӕрвылаз фӕкувынц, кӕд хъӕуы цӕрӕг рагӕй нал ис, уӕддӕр. Мамысоны комы ма арфдӕр ис ноджыдӕр дыууӕ цымыдисаг хъӕуы Калак ӕмӕ Згъил. Калачы хъӕуы советон дуджы уыдис турбазӕ ӕмӕ Мамысоны комӕй Бубы фцӕгыл цыдис туристон маршрут Гуырдзыстонмӕ, суанг Батумы онг. Ныр та ног проект Мамысонмӕ гӕсгӕ ацы комӕй суанг йӕ тӕккӕ рӕбынӕй, Цъититы паддзахадӕй райдайгӕйӕ, саразинаг сты егъау туристон фӕлладуадзӕн бынат. Зӕгъынц, кӕдзы ис фадат зӕххы 4000 гектарӕй спайда кӕнын ӕмӕ саразын Уӕрӕсейы ӕппӕты хуыздӕр туристон центр къахдзоныгътыл бырын чи уарзы, уыдонӕн. Уымӕй уӕлдай, туристты бон уыдзӕн фенын рагон ирон хъӕутӕ, гом арвы бын цӕттӕ музейтӕ, уӕлдайдӕр та Лисри, уый хаст ӕрцыд федералон программӕмӕ, цӕмӕй хъахъхъӕд ӕрцӕуа куыд ахсджиаг культурон объект. Фӕлӕ чи зӕгъдзӕн, Хуыцауӕй уӕлдай, куыд хуыздӕр ис саразӕн ацы табуйаг хӕхбӕстӕн йӕ фидӕны хъысмӕт, цӕмӕй Мамысоны ком цы бирӕ ирон мыггӕгтӕн балӕвар кодта йе нусон фарн, уый сомбоны дӕр сӕфт ма уа ӕмӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цӕра сӕ байзӕддӕгты туджы, куыд ӕппӕты зынаргъдӕр хӕзна а зӕххыл. Цӕмӕй алӕмӕты рӕсугъд ӕмӕ фӕрнӕйдзаг Мамысоны комы сойджын сӕрвӕттӕ, дидинӕгджын уыгӕрдӕнтӕ, бӕркадджын хуымзӕххытӕ, тар хъӕдтӕ ӕмӕ ӕлутоны суартӕй пайда кӕной нӕ фыдӕлты аккаг сыгъдӕг уд, рӕстзӕрдӕ, уӕздан адӕм. Ацы хӕххон бӕстӕ табуйаг кӕй у, уӕларвон сыгъдӕг тыхтимӕ дзы ӕргом бастдзинад кӕй ӕххӕст цӕуы, зӕдты ӕмӕ дауджыты фӕлгӕсӕнтӕ дзы кӕй ис, уый чи мбары, ахӕмтӕ. Иры хӕхбӕстӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ у ирон адӕмӕн йе ппӕт монон ӕмӕ культурон бӕркӕдты ӕвӕджиауы хӕзнадон. Уымӕ гӕсгӕ фыдӕлтӕй нын фӕдзӕхст Ирыстоны хӕхбӕстӕ кӕддӕриддӕр хъуамӕ уа не гас адӕмы йӕ алыварс чи рбамбырд кӕна ӕмӕ йын йӕ царды нустӕм чи рухс кӕна, ахӕм табуйаг ӕмӕ зынаргъ хӕзнайау хъахъхъӕнинаг зӕхх.